สวัสดีครับขอบคุณ ส Hi วัสดีค่ Ola. ะ Hi everybody. For all the fans worldwide. Tonight, admin co of KP1 Worldwide got a very special guest, and she a lovely lady. Um, she is the first runner-up, Miss Grand Nakhon Sawan 2021, and she going to compete in Miss Grand Phuket 2021 and Miss Grand Rayong 2021 in search of her own crown. Okay, her name is um, คุณน้ำเพชร her full name is คุณอิสรีธรากูลพิพัฒน์ พี่พัด Miss Grand Phuket and Rayong top candidate. Okay, so let's meet her now. Okay, สวัสดีครับคุณน้ำเพชร สวัสดีค่ะ Hello everyone โอเคถ้าทายกับแฟนๆนิดนึงครับเป็นใครมาจากไหนอะไรบอกแฟนๆนิดนึง ค่ะ Hello everyone my name is Nampetch Isri Tharakuln Vipat you can call me Nampetch already so I'm 23 years old I just passed first runner up of Miss Grand Nakhon Sawan 2021 Okay, right.คุณน้ำเพชร so you're 23 years old, Yes and definitely all the fans would love to know about your background a little bit. Okay, so what kind of study did you have? And also, how long have you been involved in the pageantry? Okay, are you the seasoned contestant or a newcomer? Again please sorry my internet is bad Okay, that's okay. okay I'm asking, yeah, okay, what kind of study did you graduate from Bulapa University? yeah Also, have you been in pageantry before joining Miss Grand Nakhon Sawan? Are you a newcomer in pageantry, or you ever compete before? Yeah, I study about communication art. So I just have a contest last year about Miss Grand Mahanakon, and I get top 20. So I come to Miss Grand Chonburi 2020 and just get top 10. Yeah. Okay. And this year I get first runner of Miss Grand Nakhon Sawan. Yeah. Wow, wow, wow. You have been much improved this year. Yes. So, in short, you first start competing in the pageant last year. Yes. You. Okay, right. All right. So, I mean, who actually convinced you to try you try your hands on pageantry? Yeah, I come from myself, only myself. And I have my friend to help me. Yeah, to being find some dress, find some makeup artist to take me. Yes. All right. So, all the fans, that's quite interesting because Kun Nampet Yeah. said that she's so inspired to be a beauty queen. Wow, wow. Yeah. So, do you have any beauty queen to be your own role model? Yeah, I love P.I. Jutama next series, top 5 Miss Grand Thailand 2020. Yeah, Wow. because she is powerful. She is a fighter, and I love her so much. She always teach me about how to be pickings. Yeah, how to fight, how to win. Yeah. Mm-hmm. It's not like are you her student? Yeah. Yes. All right. Right. Okay. Okay, because you have a lot of good words of Kun Oi. Kun Oi also my previous guest. I Mm. used to interview her before she flying to Egypt to compete in Miss Uh, Eco International. She's so lovely and very strong lady and definitely very beautiful. Surely. yes. So about Miss Grand, why you chose to compete in Miss Grand? Because we got quite several pageant in Thailand. Why you fit your mind with Yes. Miss?
because Miss Grand is make me confident. Yeah, and Miss Grand, you don't have to, you don't have to more beauty, you don't have to very beautiful, but you are confident in yourself. You uh be yourself. Mm-hmm. Yeah, it's only that, and I want, and I love here so much. Mm-hmm. Mm-hmm. Right. So, have you ever imagined yourself to compete in other pageant? No, because I start from Miss Grand and I want to finish in Miss Grand. I stop All in Miss right. Grand. Okay. All right. Okay, that's good. So, I would love to know about your strategy a little bit. Because from the info that you gave me, you're going to compete in Miss Grand Phuket and Yes. Rayong 2021. Mm-hmm. So, how far have you prepared yourself? Yeah, I have prepared myself very much. I have practiced every day. It's about how to walk, how to say, how to answer the question, and moreover, I have to get the good attitude. Mm-hmm. You How, know, how, but how do you train? Under I train. COVID restriction, how do you train? I have my teacher and PI and uh the order of Miss Grand, PP Miss Grand always teach me in my Instagram, on my line. Yeah, and I ask them very much. I ask them too much, and I Mm, practice. Yeah, and in English, mm. of course, English I have practiced by myself in YouTube. All right. Yeah. That's great. That's great. So, do you have like different strategy to be used in Miss Grand Phuket and Rayong? Mm-hmm. My strategy. Yeah, I mean, do you prepare different strategy to be used in each contest? Ah, I think it's not different too much because it's near the sea. Yeah, and it's get the pole is important in Rayong and Phuket. It have a pole Mm, and sea. So every content, every online, how can I tell, online content. Yeah, I have to mm, do about sea and pole every content. Yes. mm. So, how do you see yourself in each contest? Do you think that you got a chance to win a crown? Yeah, but I don't think. But I come to fight. I come to win. I know that only. I come to win. Okay, right. Okay, so you're quite confident then. Uh huh. So, why? I mean, I would love to know. What is your highest goal? Of joining pageantry. Yes, of course. I want to have a crown. Mm-hmm. And Yes, what I want next? to have the Once, crown. once you have a crown, and what next? What you gonna do with the crown that you got after that? And after that, uh, I want to proud. I want to be the proud of Thailand to go to the next Miss Grand International. All right. Yes, So it's so you it's want sound. to It's yeah. wear the Thailand sash. Yes, Okay, that's I good. That's want. good. That's good. That's very good. So um if you like do you have any advocacy or any concern um, on the world or on Thailand that you would like to present, or do you would like to be the voice? Yes, I want all of the world to know that now Thailand have
Thailand Thailand have to help us please because the government have I don't sure that can I say Hmm? because Thailand have violence right now. So I hope Yeah. and every country help us. I want a Mm. vaccine. I want mRNA vaccine. So the government didn't get to us. Yeah, I Yes. hope the world to know this. Yeah. Okay. So you advocate for anti-violence and Yes. demand for the mRNA vaccine to be Yes. like to be brought into Thailand. Have you got Yes. vaccinated? Yes, I got. Okay, you done? Two dose? Two I got doses to or just one one dose? dose. One Okay, dose. what kind is it? AstraZeneca. AstraZeneca. Oh, the same Astra as well. Uh-huh. Yep. Okay. Yeah. That would be good. That would be good. So I wonder if you win a crown, what is your next goal aside from winning Miss Grand International? What you gonna do with your life with a crown? Yeah. I want to make my family happy with me. I want to get them to have the best way they are they will be. Yeah. Mm-hmm. And Mm-hmm. I want Thailand to be the good country in the world. I don't want to be like this right now. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Have you joined the protest? Have you ever joined the protest? Thai police Have you ever joined the protest เคยไปร่วมชุมนุมไหมครับ protest. เคยไปร่วมชุมนุม Oh, I have to come in my university in Burapha University. Yeah, อือฮึ and I know new gen have a very good attitude in Thailand. อืมอือ They ฮึ think they can solve the problem more than the government. Yeah, อื and I ม like อืม their attitude so much. อืมอืมอืม Okay, so about your concern, if you got the power, all right, if you got the power Yeah, to change the landscape, so what you gonna do with what all happened in Thailand if you know like everything in hands คือถ้าสมมุติน้องน้ำเพชรเนี่ยมีพลังมีอำนาจน้องเพชรต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมครับอืมต้องการทำยังไงก่อนเป็นขั้นเป็นตอนต่อเป็นขั้นเป็นตอนนะ first I want to take the quality อยากให้ความเท่าเทียมอะค่ะมีเท่ากันทุกคนในสังคมไม่ว่าจะฐานะไหน yeah อืม if you rich or you poor you can get everything in Thailand ก็คือมีความอืมเท่าเทียมกันในทุกๆสิ่งอืมนะคะคืออืการจัดการมของเพชรมันก็คือการทำให้มันเท่าเทียมที่สุดไม่ว่าการที่จะเรื่องวัคซีนคนรวยได้ก่อนคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ทำงานในองค์กรของรัฐได้ฉีดก่อนอะไรเงี้ยเพชรว่ามันไม่โอเคอะค่ะเพชรอยากให้ทุกคนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงอันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องทำในตอนนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ในเรื่องต่างๆเรื่องความที่เหลื่อมล้ำความจนความรวยอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วเอ่อถ้าเกิดอย่างน้อยมันก็ต้องมีการเรียงลำดับอะเนาะค่ะถ้าสมมุติเราเท่าเทียมอะคราวนี้บุคคลกลุ่มไหนที่ควรในสายตาในความคิดของคุณน้ำเพชรเนี่ยควรจะเราควรจะให้เขาได้ฉีดก่อนครับกลุ่มคนก็คือด่านหน้าเลยค่ะแพทย์อืใช่มแพทย์ด่านหน้าก็คือคนที่เขาต้องต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้อะค่ะต้องเป็นคนที่ได้รับวัคซีนก่อนเลยต่อมาก็คือเพชรคิดว่าควรจะเป็นพ่อค้าแม่ขายคนที่ต้องเจอกับผู้คนเพราะว่าหนึ่งถ้าพ่อค้าแม่ขายเป็นโควิดแล้วเราอะอืมสั่งอาหารเนี้ยถ้าอืมเราติดขึ้นมาก็คือมันก็ไม่จบอืมคนที่ต้องออกไปทำงานนะคะต้องขายของต้องอะไรเงี้ยควรจะได้รับก่อน อืมอืมอืมก็คือว่าพวกเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนาะถูกต้องไหมครับ ใช่ใช่ค่ะตรงนี้น้องก็ต้องได้ก่อนเนาะอืมใช่โอเค so according to คุณเพชร um, อ่ะ um,
according to Kunampet, she answered my question that if she got a power, what would she do with the Thailand? You know, under this, like the current problematic situation. She said that the two foremost thing that she would like to correct are the problem is or the problem of inequality in Thailand society. She would love to see everyone be treated equally. It doesn't matter how the social status and how wealth status they are. I mean, like such as vaccine should be distributed to everybody. Okay, not only just the rich man get first, or someone in the government get first, and the ordinary people wouldn't get some. Okay, Yeah. but she said if the vaccine has been ready for distribution. She would love all frontliner, doctor, nurse, and medic person. All right, everyone relating to the frontliner should get vaccinated first. Okay, because there would be like the first um, the first shield. Okay, to protect all the people in the society. So I mean, she can sacrifice for liner to be um, gets vaccinated, and she would love Thailand to get like mRNA vaccine. And she would love the wealth gap in Thailand to be narrow. Uh-huh. That's the significant point because for the last few years, we can, observe quite clearly that the rich and the poor has been, the gap between the rich and the poor has been very much widened, and it's caused a lot of sociable problem. So that's the two significant matters that she would love to handle and administer if she got the power. Okay. Um, I already told the fans, Kunampet, for Mhm. all your answer. Yes. So, right. So, what do you think about women nowadays? According to your gender, you are women, and would you agree that women should have like um, in, have more, significant role or participation in a many high position, especially in Mm, in the government or in the bureaucratic um, job. um, about women, Yeah. yeah, I think women is quality with man, so they Mm-hmm. can do everything like men. Mm, And I think women can be more over that. Women can mm, think, women can do anything. So I mm, think if women can be the government, is mm. it will be good than men can do right now. Yeah. Oh, really? Okay, good. Okay. Yeah. So, so you think that gender doesn't matter Mm-hmm. when come to work, right? And you just said that probably women can perform better than the current Yeah. Thai PM, don't you? Yeah. Okay. Who's that lady? Have you seen anyone yet? Yeah, seen. Who's that? Who's that? Who's that lady that you think gonna be perform better than Thai current head of parliament? We have คุณปู yeah,
can Mm-hmm. be can be president. Yeah, and I think if So, not, Inyak, could yeah, you yeah, mean Inyak? Okay. yeah, and I think at last time I think she can't do anything, but now I see คุณประยุทธ์ do, and I think คุณปูยิ่งรักษณ์คือ better. Yeah, Agree. Totally yeah. agree. Yes, totally agree. She much better, much better, and she also very kind too. Okay, she got a heart, Yes. put a heart to people. She always, think for people first, and I support her honestly. Okay, I totally agree with her. So, Yeah, me too. don't you think that should she come back? I hope she come back, Mm, but I don't know can she come to Thailand because this uh-huh. government is standing here. Yep. Okay. So we pretty much share the same idea, Kunampet. I Mm-hmm. also agree that she should come back. Uh-huh. And I don't find any problem if she come back. Yeah, Um, yeah. yeah, I think. Uh-huh. So now today we got quite several problem in the world. Uh-huh. And about social media is become like the fifth necessity in our Mm-hmm. life. So in terms of social media usage, do you have I mean what you see as an advantage and disadvantage of using social media? Uh, I think social media give the best thing and the bad thing. So the Mm, best thing your you can push your life on the social mm, media, and everyone can see you. You can mm, sell. You can get the business. You can mm, be everything that you want to be. But the bad mm, thing, I think, if you get a bad news more mm, too much, and you will get you want to be like this, like I want to say that if you are ordinary girl, ordinary mm, woman like me, and you want to get rich, you want to get the brand name, you will mm, straight. Yeah. And one thing that I always use, I get the social media toxic. I'm not paying mm, anything if I get straight. Yeah. mm, mm, mm. Right. So, Yeah. have you ever been like have you ever been stumped by some bad comment about yourself? Yes, always. Oh, what kind? You're so beautiful. It's What about kind? my beauty, about my teeth, my personal, my shape is so thin, my height. Yes, like this. All right. So, how did you handle them? Yeah, I'm not I'm not tell anything with them because I think that I want to improve myself. I don't want to see this comment because this comment didn't get me to be the better of me. Yeah. Mm, So I mm-hmm, get to improve myself. mm-hmm. So, you won't hold any, any dissatisfaction towards the person who made bad comment against you. Can you explain more? Yep. คือหมายความว่าคือน้องไม่ถือโทษโกรธคนเหล่านั้นใช่ไหมNo. ที่เขาแบบมาคอมเมนต์แบดอะไรอย่างเงี้ยกับเราอะไรอย่างเงี้ย No, because she didn't be like me. Yeah. So if they think that they be good more than me, they will not comment like this. Yeah, you know. Oh, oh, I love this point. I couldn't think it off. Oh, I love this part so much. Okay, so I mean, it's sort of inferiority complex, right?
I mean, they if they feel superior to you, they wouldn't, make a comment against you. That's what you mean, right? Yeah. That's good. That's good. That's very good. So, I mean, have you follow in like other country pageantry, or you just focus on watching only Thai pageantry? I follow another one of more than Thai. Yeah. Mm-hmm. Which one? Uh, yeah. Samantha, Abina. I like her so much. Okay. You mean Samantha Badado? Yes. All right. Okay. Okay. So definitely, a lot of people just love one of them because they just super brilliant. Both of the lady. And what do you do during your free time? I like to sing a song and go to Facebook Live and playing my ukulele and guitar. Yes. Oh, really? Can you Yeah. show? Can you show some to the fans? Okay, a little bit. Yeah, a little bit. Yes, please. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If in you, baby, if I got you, baby, a little bit. Wow. So, Thank all you. fans. She made actually she got so many talents. She got so many talents, and I got to tell you, according to her bio, sent to me, she actually, um, used to act in the music video of some artists, and Yes. also she an actress, and also she's a model. Uh-huh. Both of like a still shot and also a model on the runway. So you put so many shoes, Kunampet. What kind of role or what kind of thing that you did that you love the most? Oh, I think I love the most is all that I tell you. Actress, model, and if I can choose one thing, I want to be the actress. Oh, actress. Uh-huh. Yes, because Okay. actress have to be in everything. Mm. Actress want to have a model, want to can you can walk like a model, and you can acting like an actress. Yeah, Okay. What about if you got to choose only one? Okay. yeah. Have you got offer at the same time? The first, like you've been crowned, okay? You've been crowned as a Miss Grand Thailand, and the other you got offer by you got offer with a very lucrative acting contract. So which one do you choose for? Of course, I want to get the crown because this is my dream. Okay, but you also love to act. Yeah, But anyway, if you can choose only one, you choose for the crown. yeah. Um, the queen must be everything. The queen have to get the everything like actress, model. The queen have to be. Mm, okay. Yeah, So like I mean, if you got a crown, so there are so many doors open for you, right? Like acting, modeling, right? But if you haven't got a crown and you chose for the contract, so you would have a you wouldn't have a crown and other door ready to open for you, right? Uh-huh. So what about if you got to choose between two, okay? Getting a crown mm-hmm. and getting married with a billionaire, okay? Um, you can only choose one. Which one you go?
do you go for? Yeah, of course, I want to get a crown because if I have a crown, the billionaire will come. No, I mean, if you have to choose, okay, and Uh, if you choose the crown, you will lose yeah. the billionaire, okay. Ah, So which one would okay. you go for? I want to get the crowns because I can live by myself. Okay, I can be billionaire. all right. Or you can tell that guy, if he loves you, he have to learn to wait, right? Mm-hmm. Uh, if he love me, he have to take care of me. Yeah. Uh huh. Only this. Only this. And be nice. All right. Okay. Okay. Understand. Understand. Yeah. So I mean, according to the age limit, um, in joining pageantry at the moment is about 28, 27 or 28. Mm-hmm. What if you haven't got a crown? Would you still determine to compete until you get the age limit? Yeah, my limit is this year, but the COVID-19 will get more for Miss Grand Thailand have to get next year. Yeah, the limit of me is 24 because next year will competition. Yeah, and I will win next year. Okay so Yeah. alright so what about I mean คือถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยอายุของการประกวดใช่ไหมครับการประกวดส่วนใหญ่นะมันจะอยู่ที่27-28พี่ถามว่าถ้าน้องน้ำเพชรเนี่ยยังไม่มงเนี่ยจะประกวดต่อจนแบบสุดเพดานไหมคือจนถึง27-28ไหมคำถามของพี่คือก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องสุดแต่ที่บอกไปคือแบบเราก็อยากให้มันได้มงในภายในปีหน้าเลย Yeah, อ่า I want to get the crown เข้าใจ next year. But แต่ถ้า but สมม if ติ I ไม่มง can, อ่ะ yeah, คือถ้าพี่ถามว่าไม่มงก็ไปต่อไหม ไปต่อจนกว่าจะได้ โอเคต้องสู้ค่ะ because I'm โอเค fighting. I'm fighter. Okay, all the fans. Kun Nampet, just answer my question. That she will go, all right, after the crowd, until she reach the age limit, which is 27 or 28. But in her point of view, she expect herself to win the crown next year, which is 24. Okay, but I'm asking her, what about if next year she wouldn't get the crown yet? And she said that, oh, definitely she will go after the crowd anyway. Okay, until until she until she no longer qualify by age to compete in the pageantry. She really into winning the crown indeed. So I mean, for an international queen, aside from Samantha and Abina, do you have any other beauty queen as your inspiration? Now I don't have anyone. Uh I love huh. her. I love her both because I love her Uh huh. personal performance. Yes. Mm-hmm. So how do you train during COVID-19? I mean, I such just as train by myself. walking. How do you train walking during this time? I train in my rooms, go round and round. Yeah, I train by Oh, myself only. right. What kind of training have you got from Kun Oi? What kind Ah, of what kind I of got lesson? everything from her. Uh I huh. got everything from her. Just like first day, I have to learn about attitude Uh huh. and the performance, how to sit, how to standing in the best performance. And day Mm. two, I have to study about how to walk, how to pose. Yes, Mm. Is she a and kind teacher? Is she a kind teacher? very much. Very kind, right? Oh, Yeah,
โอ้คุณออยคะโหลูกศิษย์รักมากเลยนะลูกศิษย์ชมคุณออยถ้าได้ยินต้องปลื้มโหลูกศิษย์นี่ชมมากว่าเก่งสวยนะที่สุดเมตตาอย่างดีนะขั้นสุดเนาะเป็นแรงบันดาลใจเนาะสุดยอดเลยนะคะนะเอาคุณออยเขาก็มีผลงานเป็นประจักษ์อยู่แล้วเนาะนะเรื่ใช่องการเดินเรื่องการโพสอะไรอย่างนี้นะพี่ก็เป็นหนึ่งในแฟนของคุณออยนะคะอือหืออืมคราวนี้เนี่ย น้องน้ำเพชรมองว่าในช่วงระยะเวลาที่มีการเลื่อนอะไรอยู่เนี่ยสมมุตินะถ้าพรุ่งเนี้ยเขาประกาศมาว่าอาทิตย์หน้าประกวดเลยพร้อมไหมพร้อมค่ะเพราะว่าเราฝึกทุกวันเลยอะ เราเราต้อไม่มีงเตรียมตัวตลอดพร้อมมงทุกเมื่อเลยใช่ไหมพร้อมมากมาโอเค เลยค่ะ Okay, all the fans. I'm asking Kunampet because all we know, in everyone in the world all knew at the moment that Miss Grand Thailand has been postponed indefinitely. Okay, infinitely. So I'm just asking her, what about if tomorrow there would be an announcement that next week is going to be allowed all Miss Grand Province to start again, to restart again. As she is she ready to compete? She said, "Oh, she more than ready. She more than ready. She just would love to win a crown. Okay, she's so passionate. And she said that she practiced every day. So she would love to get on the stage. The most at the moment. คราวนี้เนี่ยso คุณน้ำเพชรthere already some contestant who already won okay their province so in your point of view do you have anyone outstanding in your radar in my province no I mean um in other about province that already win huh that's already won โอเคคือว่าคนที่มงไปแล้วจังหวัดเนี่ยถามว่ามีใครค่ะเด่นในสายตาน้องน้ำเพชรบ้างไหมที่รู้ yeah รู้ว่าคู่แข่งอ่ะถ้าสมมติน้องเพชรเกิดมงจังหวัดขึ้นมาเนี่ยใครเป็นคู่แข่งที่สำคัญของน้องเพชรเนี่ยในบรรดาคนที่มงแล้วตอนนี้จังหวัดแล้วมีไหม I think พี่พาดา Miss Grand กาญจนบุรี อืม she is อืม very powerful อื she is ม very beauty and she is very giver so much อืมyeah she's so smart yeah that's right she very full package anyone else anyone else mm, I like แป้งฝุ่น อืม Miss why Grand ปทุม why because she is smart too she's so smart อืม and she can ask she can answer the questions so fast yeah that I can't do like her and I want to be her and I want okay to answer the question like her yes okay so only two yes only two okay all the fans um to queen okay who already won the provincial level of Miss Grand Thailand คุณปราดาalso our previous guest Miss Grand Kanchanaburi she absolutely stunning very beautiful and very smart she can communicate very well and she can perform excellently on the stage and the other one is Kun Pangfun. Kun Pangfun is Miss Grand Patum Thani. If ever if one ever watch the coronation night of Miss Grand Patum, you will understand why she admire Kun Pangfun because Kun Pangfun is very smart, very intelligent, and she can answer the question spontaneously. So Kunam Pet just admire her in this because she said that she just couldn't do that, but she wished to. Okay, she wished to. And yes yeah, up for now, she said that only two
provincial contestant that has been in her radar. so น้องปาด้าแล้วถามว่าถ้าภูเขากับทะเลนี่ชอบอะไรครับถ้าเพชรใช่ไหมคะเพชรชอบทะเล น้ำเพชรน้องน้ำเพชรก็คือครับชอบ เพช ทะ ร เล ชอบทะเล อ๋อโอเคแล้วได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไหมครับมีไปฮ่องกงเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วค่ะเหรอไปช้อปปิ้งใช่ไหมไปช้อปไปปิ้งช้อปปิ้งไปไหว้พระไปมูเต เราไปมูเตอันน่าแล้วรอบนี้ที่ไหนบ้างไหนเล่าสู่กันฟังสิมูรอบนี้ก็ในเมืองไทยไปก่อนค่ะ ก็ศาลพระพิฆเนศห้วยขวางบ้างรับหน่อยสิมีเกณฑ์โมล่าจากออร่าก็บนทุกที่เลยมีเกณฑ์โมเนี่ยแล้วจะจำได้ไหมอ่ะมงแน่พี่ว่ามงแน่จำได้หมดไหมอ่ะต้องจดไว้ถ้าบนที่ไหนต้องจดSo all the fans, I just teasing her. Have she been traveling abroad? Sometimes she said, "Oh yes, 3 years ago she went to Hong Kong, and she went to like to pay homage and respect to like Buddha, and Guanyin, to ask for some superstitious thing, and by asking her." What about in this competition, Miss Grant? Has she ever asked for extra help from from the superstitious power? And she said, "Oh yes, plenty." She's plenty. And I asked her, have she? What about if she win? Okay, would she remember all that where she asked for her success? She said, "Oh, she wrote all the place that she went to ask for extra help. Otherwise she couldn't remember." Oh, คือเนาะคือมันคู่คนไทยเนาะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะแต่ว่าคือต้องอะไรนะเขาเรียกอะไรเป็นกำลังใจนิดนึงเนาะถูกต้องไหมใช่ให้เป็นแรงใจเราจะได้แบบรู้ว่าเอ๊ะควรจะยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องดูดวงสำคัญมากบางทีเราไม่รู้แล้วเป็นความเต็มที่แต่ดวงไม่ได้อะไรนะคะแล้วเขามงไหมเขาว่าที่น้องน้ำเพชรรอบนี้มงไหมมงใช่ไหมพี่มงไหมต้องมงต้องมง Okay, fair. Kun Nampetch said that she believed in fortune telling. Definitely. She said that she always check her fortune telling, and I just asked her. So what about this time? Would she be going to win? She said, "Oh yes, she going to win." So she very confident. She very very lovely. Very lovely. And Kun Nampetch, I wonder if like in terms of student issue in Thailand, do you have any concern about children issue in Thailand? Yes, I think the education, because I think the children in Thailand didn't have a good education, and now we have to online education. They don't go to school, so they learn on the computer, and I think เขาเรียกว่าการศึกษาค่ะในส่วนของหลักสูตรอะค่ะมันยังเข้าไม่ถึงของเรามันยังไม่เท่ากับหลักสากลนะคะเรายังอธิบายนี่นะอธิบายภาษาไทยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปอธิบายก็เพชรคิดว่าหลักสูตรของไทยอะค่ะยังไม่เทียบเท่ากับสากลเด็กที่จบจากไทยบางทีก็ยังไม่มีความรู้ที่เทียบเท่ากับเด็กที่เรียนที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพชรเลยคิดว่าหลักสูตรของไทยน่าจะให้มันครอบคลุมกว่านี้ค่ะ
ที่เพชรต้องการเนาะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยเรื่องภาษาค่ะอย่างเพชรตัวเพชรเองเพชรก็ยอมรับเพชรเป็นเด็กไทยที่เรียนภาษาไทยมาตลอดไม่เคยได้เรียนนอกเหนือจากไทยเลยภาษาอังกฤษของเราอะยังถือว่าถ้าตามหลักสูตรแล้วยังค่อนข้างแย่อย่างเงี้ยค่ะเพชรก็เลยอยากให้เขาปรับหลักสูตรให้เด็กไทยได้มีความกล้าในการพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นอืมใช่อย่างแรให้กเลยมีความเป็นใช่สากลเนาะให้มีความเป็นสากลมากขึ้นเนาะแล้วคือใช่ว่าให้มีการลงมือในภาคปฏิบัติมากกว่าท่องจำใช่ไหม ใช่ค่ะใช่อันนั้นสำคัญมาก So all the fans about the children issue in Thailand that Kunampet would like to voice a concern. She said that it's about education. Because from her point of view, she consider Thai system education would still, under, I mean, substandard, okay, when comparable to those of the international accredited system. Because in Thailand, Thai system tend to emphasize on memorization, not demonstration. Uh-huh. And also, like Kunampet, she just put herself as an example. She was a student who study all Thai. Okay, she never study English program. So she would love Thai student would get a chance to study English program since the beginning. So when they growing up, um, they could command, okay, English in a more proficient way. Because English or foreign language is very vital nowadays when you're going to do business or when you're going to have a higher study. So that's what she concerned. She would love Yes. to children to get like equal opportunity to learn English program, you know, for Thai study ก็คืออยากให้เด็กไทยเนาะได้มีโอกาสเรียนภาษาอังกฤษเนาะใช่ใช่ไหมคะค่ะเพราะจะได้มีความกล้าในการสื่อเนาะสารใช่ไหมก็คือแบบให้มันเป็น English โปรแกรมไปเลยเนาะแบบใช่เลยเนาะได้เรียนอ่ะอ๋ออืมเป็นความคิดที่ดีนะเป็นความคิดที่ดีฮะมันเป็นไปได้ไหมในความรู้สึกของน้องเพชรคิดว่าเป็นไปได้ไหมน่าจะอีกนานเลยค่ะเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่เอ่อหัวหัวเรื่องเลยก็คือกระทรวงศึกษาธิการของเมืองไทยเนาะอืเราก็ต้องดูมว่าใครเป็นคนที่ออกหลักสูตรก็เลยอย่างที่เราเห็นเลยว่าการที่บริหารก็จะมีแต่เอ่ออืมคนที่เป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างจะผู้ใหญ่หน่อยเพราะฉะนั้นอืมการที่จะให้อืมเราไปเท่าเทียมกับหลักสูตร international ก็คงจะยากในตอนนี้อะค่ะ อืถ้าเปลี่ยนก็คือม ต้องเปลี่ยนกระทรวงศึกษาธิการก่อนให้มีความเท่าเทียมกับหลักสากลนะคะ But I'm asking Kun Nampet, what she thinking would be possible to happen or implement in the near future in Thailand. She very practical. Okay, she said that I don't think so. It probably take a long way because we have to overhaul everything, especially to change at the of um, top of the ladder. Okay, we have to change up there and then change down below accordingly. So it would take time, but she wished that that would happen one day. That would happen one day. And yes covers question. It's my personal question. Because you're okay studying in Burapha University before, I would love to get your opinion. Nowadays, there's a lot like a water hole, ร้านเหล้าเนาะร้านเหล้า อ่า yeah waterhole, surround the university. Uh-huh. In your point of view, would you agree to let them, surround the university and once the student finish their study, they just went to the waterhole, mm-hmm. to enjoy the party quite often.
Uh-huh. Would you agree to have this kind of environment to to persist, or you agree that it should be moved far away? Yeah, I think uh every ร้านเหล้าWater every hole, place bar hole, yeah, water hole. water hole, yeah. I think every water hole is standing far from the university and is อยู่ในกฎอะค่ะกฎของการตั้งมหาลัยอยู่แล้วว่า is have to far from 500 meter, yeah, That's close. and That's still close. Still close. but is standing อยู่ในกฎค่ะ You know, God. ใช่ in the rules, and I think that in the simple of the teenager you can go after your study, and moreover you have to take care yourself, don't drink too much, yeah, Mm, mm. it's the Okay. symbol of teenager, I think. Okay. So Kun Nampet said that it's okay because of the water hole at the moment. I mean, she used to study in her university, that and a lot of university in Thailand has been surrounded by the water hole. Okay, and for me, I disagree. I would love them to move out. Okay, um, I Okay. wouldn't I wouldn't agree to have like a water hole close to the university. I mean, at least 5 kilometers. I would love them to move out, in my personal view. Okay, and but Kunampe said, oh, she's okay because most of water room or water hole has been found or has been built under the rule and regulation, which is 500 meter um, distant, I mean far away from the university. Uh-huh. Which I just exclaim because 500 meters is so close. You can You can walk. walk, Yeah, you can walk. That's so close. But but it's Kunam has safe, said, more than it's far, because if you drunk you if it's far and you drunk you can go safe like this, yeah. okay, all right. Yeah. She said like it's just one of usual activity of a teenager that after school they just enjoy the party. So she feel fine. For having a lot of waterfall surround the university. As long as it has been built and it has been set under the regulation, which as far as she knew, they correctly built, and they just located 500 meters from the university, and she just contests, okay, my idea, and she said that if the water hole are far away from the university or from the dorm, when they get drunk, they're very hard to find their way back. Okay, But so I usually go to Miu Bar. oh, Myanmar, yeah, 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 yeah. I know some. I knew that quite a lot of students in Burapha University, or in Bang San, instead of go to like the water hole, or like to get some beer, Yeah, they a tend little to bit. go. Yeah, they tend to go for milk bar. Okay, to have Mhm. some milkshake, and to have some coffee and Yeah. cocoa, sort of, because I've been okay. I've been Okay. I've been, and I have some bread with some milkshake. So a lot of lady, I mean student,
chose to go to Milba. Uh-huh. So, Mm-hmm. do you have any recommendation for young students at the moment who probably aside from studying, there's a lot of distraction nowadays. Uh-huh. How would you recommend them to stay focused? Yeah, I want them to know that the knowledge is not only the university. You can learn out of the university is more than over in the university, right? And I Mm, think the goal you have to protect yourself so much because you don't stay with your family, stay with your parents. Yeah, and mm, you have to get the safe life so much. Yeah, that I want to tell mm, you. อืมก็คืออืผู้หญิงมต้องดูแลตัวเองมากๆเลยค่ะอย่างเพชรก็พยายามดูแลตัวเองพยายามทำให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดอยู่ในที่ที่เซฟใช่อืมไม่พยายามไม่ไปแบบในที่ที่มันเสี่ยงอันตรายเงี้ยค่ะอืมอืม โอ้ดีมากเลยเป็นคำถามที่ดีมากเลยพี่ขอคำถามต่อนะ so ค่ะ according to her reaction on the advice on student especially for lady student and he said that she would love every ladies to very much self-conscious, okay, and take care of herself, um, I mean, very vigilantly, okay? Because I mean, don't press trust on stranger, okay? And got to be aware of whatever they experience. And I would love to ask you, Kunam Pet, yeah um, what about when some people comment on your dress? mm-hmm. That you shouldn't dress like this because it's like it's draw like some unnecessary attraction that uh-huh could harm you. uh I have comment คือหมายความว่าถ้า yeah สมมุติว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมถึงแต่งตัวอย่างเงี้ยมันล่อแหลมนะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดูแบบอาจจะเป็นภัยกับตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยน้องเพชรจะตอบเขายังไง so เอ่ออยากตอบเป็นภาษาไทยมากเลยเพชรจะอธิบายได้เยอะกว่าคือ ตอบเลยครับค่ะเพชรอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันไม่ใช่ค่าวัดว่าตัวเราจะต้องเป็นคนที่ง่ายหรือว่าต้องเป็นผู้หญิงที่รุนแรงตลอดเวลานะคะเพราะว่าการแต่งตัวมันก็บ่งบอกถึงว่าสิ่งที่เราชอบบ่งบอกถึงสิ่งที่เราต้องการที่ให้เราจะเป็นนะคะการแต่งตัวเนี่ยบ่งบอกหลายๆอย่างเลยนะคะแล้วเพชรก็คิดว่าการแต่งตัวของเรามันไม่สำคัญว่าคนจะมองยังไงอะค่ะ เพราะว่าอืมสิ่งที่เราเป็นก็คือเราเป็นอย่างนี้เราต้องการจะทำอย่างนี้ก็ทำเพราะว่าชีวิตมันสั้นมากอืมๆอย่ามัวแต่แบบมาคอมเมนต์คนอื่นว่ายูไม่ควรอย่างนั้นไม่ควรอย่างนี้ยูควรจะแบบว่าไปปรับการแต่งตัวของตัวเองให้ดูแบบเป๊ะปังดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอือฮึอือฮึอือฮึแล้วแล้วก็คือถึงแม้เขาจะบอกว่าเอ้ยแต่งอย่างเงี้ยมันล่อเป้ามากเลยนะอะไรอย่างงี้น้องน้ำเพชรจะตอบเขายังไงครับจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัวหรอกค่ะมันอยู่ที่บุคคลผู้ชายคนนั้นนะคะสิ่งที่เขาอืมมองเรามากกว่าเราต้องปรับ attitude ของผู้ชายไม่ใช่การปรับการแต่งตัวของผู้หญิง เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์จะแต่งตัวผู้ชายก็ยังมีสิทธิ์ที่จะถอดเสื้อใส่กางเกงอืมในสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นคนเราเกิดมารูปร่างเราต่างกันก็จริงแต่เรายังมีความเป็นคนซึ่งชายหญิงมันไม่ได้บ่งบอกว่าควรจะทำหรือไม่ควรจะทำอะไรร่างกายของคนเราอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะแต่ว่าคุณผู้ชายอะค่ะไม่ควรที่จะมาไม่ให้เกียรติผู้หญิงที่แต่งตัวไม่ว่าเขาอืมจะแต่งตัวยังไงก็ตามอืมอืใช่ มอืมเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเอ่บางทีอะจังหวะเหตุที่มันไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวเนาะถูกต้องไหม ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อยืดก็โดนข่มขืนเยอะแยะไป Mm. Okay. So all the fans, according to her, she said that she wouldn't agree on any
people to comment on her dress. She believed that women have a right, have an equal right to dress. So I mean, if there would some unfavorable incident happen to any lady, it's not about the dress. So she do believe that the dress is one of the basic right, and I mean, as long as we take care ourselves well, respect ourselves and respect other people, she believes that it wouldn't, wouldn't cause her harm. Uh-huh. And I asked her, what if someone just comment that, okay, you dress like this is sort of attract rape or something like that? She said, oh no, it's not a problem with me. It's just a problem with the guy or other party. If we're going to change, not to change the women, just to change the perspective and the attitude of the other part, why you perceive women as an object, okay, and why you need to to harm her, according to her dress, because from the from the evidence that we all knew that like the sexual crime could happen in any kind of um, dress that the women wore. So she don't. She totally disagree on any comment on any preference, any lady preference of dresses. And งั้นพี่ถามนิดนึงว่า ค่ะ so คุณน้ำเพชร what about would you how you perceive the how you perceive women and men now in the society, especially in Thai society? Do they have the equal right? Mhm. And if yeah they don't, and if they don't, what kind of aspect would you love to advocate for a woman? yeah I think right now in Thailand the quality man or and woman is better more than last time, but it have some people don't understand how to be the quality. Yeah, and I want to teach them that. I want to tell them that uh if you if you born like girl or boys, you are the human too. and Mm, and more than that, the human can do everything that they want to do. mm, Woman is not a gender. uh Human is not a gender. Yeah, mm, so human can do everything that they want to do, like mm-hmm, woman and man can do everything that they want to do. mm, So I think that you have to understand them. Another part, yes, you mm, have to understand mm, another part. อืมอืมก็คือว่ามองว่าไงนะมองว่าเท่ากันไหมหรือไม่เท่ากันสิทธิผู้ชายใช่ผู้หญิงในตอนตอนเนี้ยนี้ค่ะเท่ากันมากกว่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังไม่เข้าใจเอก็เลยอยากจะบอกกับคนเหล่านั้นว่า ไม่ว่าคุณจะเกิดเป็นหญิงหรือชายนะคะ แต่ทุกอย่างคุณก็คือล้วนเป็นมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิของตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอยากให้คุณเข้าใจฝ่ายตรงข้ามว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำในสิ่งนี้ เพราะเขาก็เกิดมาเป็นคนเหมือนกับคุณแล้วเรื่องอะไรครับที่อยากที่จะให้ผู้หญิงมีสิทธิเท่าเทียมยิ่งขึ้นไปอีกอย่างเรื่องแรกเลยก็ควรจะเป็นเรื่องการแต่งตัวค่ะเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยผู้ชายก็จะบอกข่มขืนผู้หญิงโดนข่มขืนเพราะว่าแต่งตัวล่อแหลมอย่างเงี้ยอย่างที่พี่โก้บอกมานั่นก็ถูกนะคะเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าผู้ชายบางทีเขาก็ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวในสิ่งต่างๆที่เราอยากจะทำอยากจะโนบลาสอยากจะทำอะไรก็ทำซึ่งต่างประเทศเขาก็คือยอมรับกันหมดแล้วแต่ประเทศไทยก็ยังมีอยู่ที่ยังไม่ยอมรับส่วนนี้ด้วยกฎประเพณีต่างๆของเราด้วยซึ่งเพชรก็รักในความเป็นไทยเพชรก็จะรู้กาลเทศะในการแต่งตัว
แต่ว่าถ้าบางทีเราอยากจะทำอะไรเราก็ควรได้รับสิทธิ์ในการที่เราจะทำไม่ใช่มาห้ามอะไรอย่างนี้ถูกต้องค่ะสมมุตินะเพราะแบบน้องเพชรว่าแล้วถ้าสมมุติว่าโอเคเอ่อแบบอาจจะมีแบบว่าสายก้านเนาะใส่แบบตะปิ้งอย่างเงี้ยแล้วลงถนนนี่โอเคไหมมันก็จริงๆเราก็ต้องเคารพในสิทธิ์ของเขาใส่ใส่ใส่แบบคาร์ดิวอลอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงไหมชุดคาร์ดิวได้อลนี้แบบว่าได้นะร้อยชิ้นอะไรเงี้ยเป็นอาคาซ่าเออแบบว่าใส่น้อยชิ้นอะไรอย่างนั้นน่ะนึกออกมาปิดตรงนั้นทีตรงนี้ทีอย่างเงี้ยน้องเพชรคิดว่าโอเคไหมคือต้องแบบคือควรจะแบบคือไม่ควรจะมีคนมองว่าประหลาดไม่ควรจะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ควรจะมีใครมองว่าประหลาดเราควรเคารพสิทธิของเขาแต่ถ้าถามว่าถ้าตัวเพชรจะทำไหมเราก็ต้องดูก่อนว่าเราควรจะทำไหมในจุดๆนั้นเราควรจะรู้กาลเทศะก่อนว่าควรจะแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าเราจะไปบอกเขาว่าไม่ควรแต่งตัวนี้มันโป๊ไปเราจะไม่พูดเพราะมันคือสิทธิของเขาเยี่ยมมากเลยอะฮะ so all the fans she said that even though nowadays women rights in the total, Thai society get more you know get more pronounced than previously comparable to men's rights but she said that it's not enough and what she would love to advocate like such as the right to dress I mean it should it should be off when anyone criticize or comment on lady dress. I mean, everyone entitled to their dress code. So we should respect one preference to their dress and the designing preference and also it's obsolete okay thinking that because of the dress that's made lady prone to sexual abuse it's not true แล้วคิดว่าเราถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะมีผู้นำเป็นผู้หญิงอาจจะถึงเวลาเป็นผู้นแล้วค่ะำกองทัพเป็นผู้นผู้หญิงผู้นำนายกเอาผู้นำกองทัพเลยนายกเราเคยมีแล้วพี่มั่นใจว่านายกก็ควรจะเป็นผู้หญิงอีกแหละแต่ถามว่าถ้ามีในพลผู้หญิงเลยคุมกองทัพเนี่ยเรามีแต่ผู้ชายไม่เคยมีผู้หญิงเลยคิดว่ามันถึงเวลายังถึงเวลาแล้วค่ะจริงๆแล้วถ้าตอนนี้ถ้าถามถึงตอนนี้เลยนะไม่ต้องใครก็ได้จะผู้หญิงผู้ชายเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาแทนตรงนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าในอนาคตเพชรก็อยากให้ผู้นำเป็นผู้หญิงเพราะว่าด้วยความที่เราก็อยากให้เห็นถึงความเท่าเทียมที่แท้จริงว่าผู้หญิงก็สามารถเป็นผู้นำประเทศได้เป็นผู้นำกองทัพได้เพราะพี่ก็เชื่อว่าผู้หญิงบางคนแข็งแรงกว่าผู้ชายอีกจริงจริงจริงเพราะนั้นเนี่ยคือน้องเพชรนี่สนับสนุน women leadership เต็มที่เลยนะถูกต้องนะเต็มที่ค่ะ Okay all the fans I'm asking คุณน้ำเพชร that is that the time that Thailand should have the head of army to be a women or head of like administrative body to be a woman again because we used to have Kun Yingluck Shinawat to be the first woman prime minister and she very much she is very much beloved by people all right and Kunam has said that it's just time we couldn't wait any longer. It's time for a lady to lead. Okay, a lady has everything, and very qualified to lead the army, to lead the parliament, to lead the state. So she, totally advocate for women leadership, and she ready to embrace women back to the top. Andคุณน้ำเพชรครับแล้วถ้าในเรื่อง LGBT สิทธิของ LGBT เนี่ย so what about the LGBTQ right do you have any aspect to concern or do you have any point of view that you can share with all the worldwide fans please yeah อันนี้ถ้าพูดเป็นภาษาไทยได้ใช่ไหมคะได้ครับ
ก็คือสิ่งที่เพชรอยากจะให้ LGBT ในเมืองไทยอะค่ะได้รับสิทธินั่นก็คือสิทธิในการใช้นางสาวหรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะเป็นเลยอย่างต่างประเทศเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีมิสเตอร์มิสซิสแล้วก็เป็นมิกซ์ก็คือเป็นเพศที่เขาเลือกได้แล้วแต่ว่าเขาอยากจะเป็นอะไรเพชรอยากให้มีส่วนนั้นเพราะว่าสาวประเภทสองบางคนถ้าพูดถึงเรื่องเพศนี้นะคะสาวประเภทสองบางคนก็อยากจะใช้นางสาวเพราะว่าด้วยความที่เขาใจเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าต้องมาติดตรงที่ใช้นายอะไรเงี้ยค่ะซึ่งบางทีมันก็มาตามมาด้วยเรื่องของการไปต่างประเทศเพราะว่ารูปหน้าเป็นหญิงแต่ชื่อนำหน้าเป็นมิสเตอร์อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีความลำบากมากยิ่งขึ้นถ้าเราส่งเสริมกฎหมายเรื่องนี้ได้มันก็จะโอเคมากๆต่อกลุ่ม LGBT ค่ะเลิศเลิศมากเลยอันนี้พูดถึงแต่ฝ่าย LGBT ที่เป็นเกย์เหรอครับที่เป็นเกย์แมนไม่ได้พูดถึง LGBT เกย์วีแมนเหรอครับเกย์วีแมนคืออย่างเลสเบี้ยนอย่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างเกย์วูแมนก็คืออย่างที่เห็นเลยบางคนก็อยากพี่เป็น LGBT เหมือนกันนะพี่เป็น LGBT ค่ะเพชรก็เชื่อว่าพี่ก็อยากใช้นายนำหน้าไม่อยากใช้นางสาวใช่ไหมคะแต่บางคนก็จะใช้อันนี้ก็ไม่ผิดค่ะมันก็เป็นสิทธิในการเลือกใช่ก็คือเราควรจะมีสิทธิในการใช้คำนำหน้าในสิ่งที่เราอยากต้องการจะใช้แล้วก็ห้องน้ำอันนี้ก็สำคัญค่ะห้องน้ำสาธารณะควรจะมีห้องน้ำ LGBT เพชรคิดว่าสำคัญนะเพราะว่าบางคนอย่างถ้าให้ผู้หญิง LGBT ที่เป็น transgender อะค่ะไปเข้าห้องน้ำผู้ชายก็จะยังไงแต่พอมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงบางคนก็ไปมองว่าเป็นกระเทยมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพชรคิดว่ามันไม่เหมาะสมมากๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากขจัดปัญหาตรงนี้ก็คือมีห้องน้ำให้ LGBTQ จบพี่เห็นด้วยเลยนะพี่เห็นด้วยมากแต่ว่าเท่าที่พี่สัมภาษณ์ LGBTQ หมายถึงว่าmen เนาะหลายๆคนเนาะเขากลับไม่ต้องการให้มีห้องน้ำแยกเพราะเขามีความรู้สึกว่าโดนเลือกปฏิบัติเขาอยากจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงแต่พี่เข้าใจผู้หญิงนะเพราะว่ามันมีจริงๆมีผู้หญิงบางส่วนที่เขาก็รู้สึกว่า uncomfortable อ่ะใช่ไหมเราใช่ไหมซึ่งจริงๆเราก็ต้องเคารพเนาะก็คือในความรู้สึกพี่เห็นเพชรมากว่าแยกเป็นอีกห้องนึงไปเลยแต่จริงๆแล้วก็คือควรจะให้สิทธิเลยว่าต่อให้มีห้องน้ำถ้าอยู่อยากเข้าห้องน้ำที่เป็นผู้หญิงก็คือเข้าแต่เพชรก็เชื่อว่าผู้หญิงLGBT ที่เป็นผู้หญิงก็คงไม่อยากเข้าห้องน้ำชายอยู่แล้วการที่เรามีแยกมาก็คือก็ดีแล้วแต่เขาจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงแต่ประเด็นคือเขาจะมีแต่เขาจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยแล้วยังไงแต่เข้าแล้วมีปัญหาอย่างนี้ไม่สบายใจนะมีผู้หญิงบางส่วนจริงไม่สบายใจใช่แต่น้องเพชรโอเคใช่ไหมแต่มีคนที่ไม่สบายใจแต่ถามว่าถ้าสมมุติอย่างนั้นน้องเพชรมีมุมมองไงครับเรามีห้องแยกต่างหากให้แล้วแต่คุณก็ยังจะเข้าห้องผู้หญิงอ่ะน้องเพชรมองว่าไงถ้าจะแฟร์ทั้งกับผู้หญิงและ LGBT นะน้องเพชรน้องเพชรมีข้อเสนอยังไงเพชรก็คิดว่าการตั้งกฎระเบียบหรือมีอะไรที่จะบอกการตั้งกฎระเบียบก็คือการตั้งกฎระเบียบในการเข้าห้องน้ำก็คือก็จะจบเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ไปเลยถ้าสมมติผู้หญิงไม่โอเคที่จะให้ LGBT มาเข้าหรือ LGBT อยากเข้าห้องน้ำหญิงไม่อยากเข้า LGBT เพราะฉะนั้นการจัดทำห้องน้ำ LGBT มาก็เพื่อให้ LGBT เข้าเพราะฉะนั้นถ้าสมมติผู้หญิงไม่โอเคก็เข้า LGBT ก็คือจบเพราะอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่หลายๆคนเรียกร้องมาก็คือห้องน้ำพี่ว่าเป็นความคิดที่ดีนะคืออันนี้มันเหมือนกลายเป็นค่อนข้างกลายเป็นปัญหาโลกแตกนะพอมีคน raise issue ขึ้นมาเนาะเพราะว่าคือโดยส่วนตัวพี่นะพี่ก็บอกตรงเวลาเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยแม่บ้านก็ตกใจนะด้วยความที่เราก็เหมือนไงเหมือนผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยกันนะพี่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะแต่คือบางทีเราก็คือแบบพี่ไม่มาสมมุติจะมีห้องต่างหากสมมุตินะถ้ามีห้องต่างหากแล้วมันสบายใจก็นั่นน่ะใช่ไหมไม่มีปัญหาso all the fans asking her about
um, any LGBTQ issue that she would love to say about. She said that all right, probably the toilet, the public restroom. She personally, all right, would love um, to have a separate LGBTQ restroom. As for the comfort of LGBTQ, because she understands that some LGBTQ, especially gay, I mean transgender men, okay, transgender, trans women, okay, trans women, wouldn't feel comfortable to to use the man toilet, because they fear of being discriminated and abused, verbally and physically, which I think that's fair enough, but and also, like, she says some lady wouldn't feel comfortable either to see trans women to use their toilet. So to make everything clear, and to give all peace to every party. She's agreed to have, like, public to separate LGBTQ restroom for LGBTQ. Also, but she emphasized that even though we have separate toilet or amenity for the LGBTQ, but she's still open. All right, she would love, like, the law open for LGBTQ to use it or not to use it. You know what I mean? Uh huh. Not like impose LGBTQ must enter in the LGBTQ toilet only, but she can choose to, like, to go to the main toilet or LGBTQ toilet. But I'm asking her again, repeat, emphasize again. So what about some LGBTQ? I mean trans women, even though have their own toilet, they tend not to use. They prefer to use women toilets. And what she think? And she said that คือน้องตอบว่าไงนะคะถ้าสมมุติว่ามีห้องน้ำให้แล้วแต่เขาก็ยังอยากจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้วผู้หญิงบางคนก็มีความรู้สึกไม่สบายใจอ่ายังไงนะก็คือแล้วแต่ตั้นี้งกฎตอบว่าเลยก็คืตั้อห้ามงกฎระเข้าห้องน้เบียบเลย ำใช่แล้วเพชรก็คิดว่าถ้าถูกเลือกปฏิบัติมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าการที่เปิดใจรับให้สร้างห้องน้ำแล้วว่าเพชรเชื่อว่าความที่รับ LGBTQ มากยิ่งขึ้นนะมันก็จะต้องแบบไม่ปิดกั้นแล้วอะค่ะอือ่าฮะ ก็คือว่าง่ายๆคือตั้งกฎมาเลยนะอุตสาห์มีห้องน้ำ LGBTQ คุณก็ต้องเข้าห้องน้ำ LGBTQ เนาะถูกต้องใช่ไหมจบคือแบบเพื่อลดปัญหาไม่ใช่แบบมาเข้าห้องน้ำผู้หญิงอีกถูกต้องไหมเนาะเพื่อลดปัญหาอะไรอย่างพี่นี่ก็ต้องแยกอีกห้องนึงไหมหรือยังไงขอคำแนะนำหน่อยถ้าสมมติยังไง LGBTQ ก็ต้องไม่ถามใช่เพราะว่ามันก็จะมีเกย์อย่างถ้าให้พูดตรงๆมีผู้หญิงที่แปลงเพศแล้วมีเกย์มีทอมที่แปลงเพศแล้วเพชรก็คิดว่าห้องน้ำที่จัดแยกมาเนี้ยสำหรับคนที่เป็น LGBT แต่ยังไม่แปลงเพศเป็นเพศนั้นๆเพชรคิดว่าน่าจะโอเคอ๋อหรือเปล่าเอาง่ายๆก็คือตามเพศสภาพละกัน LGBT คือตามเพศสภาพเพศสสมภาพมุติว่าก็คือเพราะฉะนั้นต้องมี2ห้องใช่ไหม LGBTQ แบบแบบ women กับ LGBTQ แบบ man อย่างพี่ก็ต้องเข้าแบบ man นะใช่ไหมใช่โอเคใช่ okay she got a great idea I think for eliminated some discomfort of women who wouldn't love to share toilet with trans women. She said um, aside from set LGBTQ restroom, I mean to okay, like for LGBTQ men like and LGBTQ women like, okay, they should have we should impose a regulation like now we got LGBTQ restroom for you already, so don't use women don't use women toilet anymore.
Uh-huh. So I think it's okay. I mean, I'm okay. And I asking her, so what kind of toilet should I use if that one day? She said, okay, so you should probably go for LGBTQ man like. I said, okay, I will. All right, no problem. ด้วยความที่ใหม่ไงมันยังไม่ Uh-huh. เกิดขึ้นด้วยตอนที่ Uh-huh. ทำความคิดเพชรมันก็ตอบยากเป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยเพราะว่ามันมีความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้น Uh-huh. บางทีผู้ Uh-huh. หญิงห้องน้ำที่เป็น women น่ะบางทีเขาก็อยากจะเข้า LGBTQ มันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าใช่ใช่ฉันไม่ใช่ woman ฉันเป็นเลสเบี้ยนคือจริงๆแล้วเพศมันไม่ใช่ตัวกำหนดว่าอยู่คุณจะเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันอยู่ที่จิตใจว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะคบใครรักใครหรือจะเป็นอะไรมันก็คือสิทธิ์ของเราสิทธิ์ของเราเองอย่างไงอย่างห้องน้ำที่มีปัญหาส่วนใหญ่ถ้าเป็นเลสเบี้ยนหรือคนที่อยู่ในคลอสเซ็ตไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าจะมีปัญหาก็คืออย่างเช่นอย่างถ้าเอาอะไรไงอย่างเช่นลักษณะออกแบบเพศสภาพออกชัดนึกออกมาคือจะมีปัญหาที่ที่โดนตินะ สมมุติอย่างพี่อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ไม่มีปัญหานะ แต่แม่บ้านจะชอบตกใจไงตกใจแบบจะรีบตาม อันนี้คิดว่าการปลูกฝังศีลธรรมก็จำเป็นนะอืมยังไงครับยังไงศีลธรรมก็คือในเรื่องของการแบบให้เกียรติเพศตรงข้ามอะค่ะไม่ว่าเราจะเป็นเพศอะไรอะการให้เกียรติไม่ว่าสมมติพี่โก้เป็นทอมพี่โก้เข้าห้องน้ำผู้หญิงอย่างเงี้ยทอมหลายๆคนมันก็จะมีข่าวว่าทอมมาดูผู้หญิงหรือว่ากระเทยเข้าห้องน้ำผู้ชายแบบกระเทยไปลวนลามผู้ชายหรือผู้ชายมาดูกระเทยอะไรเงี้ยจริงเปล่าเนาะมีเรื่องอะไรนี้ด้วยหรอมีหรอจริงๆอ่ะมีเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าเพชเชื่ออย่างนี้เพราะฉะนั้นการแบบปลูกฝังศีลธรรมก็โอเคทำให้เขาแบบให้เกียรติเพศตรงข้ามอ๋อพี่ไม่รู้เนี่ยอ๋อมีทอมที่เข้าห้องน้ำผู้หญิงเพื่อไปดูแอบดูอย่างเงี้ยหรอมันก็แล้วแต่คนนะคะแต่ว่าเพชรเคยได้ยินมานะรับไม่ได้ดูหน้าพี่สิรับไม่ได้มีด้วยหรอไม่เคยรู้เรื่องเลยเราไม่ทำไงแต่คนที่ทำก็มีเพราะว่าคนก็มีทั้งดีไม่ดีไม่มีเพอร์เฟกต์100%แต่สิ่งที่ควรจะมีคือการให้เกียรติอันนี้จำเป็นเนี่ยอันนี้ point นี้ต้องพูดเลย so all the fans aside from setting separate restroom she said she would love to see Thailand to like to draft or to pass the bill that I mean trans women or trans men can use their title, all right? That title name um, to be in line with their sexual orientation, such as they might born as men, but now they become like a trans woman. So she should, be mentioned as a her, okay, and her title name should be changed from Mr. to Miss. Uh-huh. And also she raised me, like, examples where such as me, I can use the title as Mr. sort of. Uh-huh. So she would love to see that happen in Thailand very soon. เร็วๆนี้ไหมครับอยากให้เปลี่ยนเร็วๆนี้ไหมคำนำหน้าเนี่ยคือพรุ่งนี้ได้ก็ดีเลยค่ะเพราะว่า LGBTQ ไทยเรียกร้องมาหลายปีแล้วเนอะค่ะอย่างนี้ก็เห็นด้วยกับการแต่งงานด้วยใช่ไหมการแต่งงานเห็นด้วยค่ะเนอะผู้หญิงไทยเปิดกว้างมากเลยนะผู้หญิงไทยเนี่ยแบบว่า100 ทั้ง 100เลยบอกเห็นด้วย100%เลยSo she's very open, very, sophisticated mind, very compassionate. She said that she would love, like, the title name, the law of title name usage to be changed as soon as possible, probably tomorrow. Okay, she totally support, and also she support the full right same-sex marriage. She said, it has been LGBTQ wished and dreamed, pursuing for a very long time. It's a time
uh-huh, because everyone has right and love, uh-huh. So I mean, I compliment her a lot of her thinking up to my she Thank got you. like very very like very good attitude and very positive and very modernized and she tend to think that everyone should be included in the society because we all diverse but we should unite and respect is a key. Everyone should respect each other, uh-huh. And she mentioned back again about toilet. She said she understand why she should separate the LGBTQ restroom. She understand that there's some complaint from like the straight that trans woman or trans men or not trans yet, okay, but tomboy or a gay man, like lady boy, sort of tend to go to the straight restroom and have a peek at other other toilet user, okay. So that scare people, all right, that scare people, uh-huh. So the best way she repeat to eliminate all this happen, just separate the LGBT, to separate the toilet. So it should have four toilets in the public, in the public like space, a man's toilet, a women toilet, and LGBTQ man toilet, Man. LGBTQ women toilet, uh-huh. So, I mean, if someone in the process, such as they wouldn't show that they prefer any sexual overtly. I asked her. She said that if in that case, it wouldn't cause harm anyway. So, they just if you are gay man, but in the process you look like a man, so you can go like a man toilet. Uh-huh. Also for lesbian, you haven't chose dress like a boy or a man, you can use a lady toilet. Uh-huh. ถูกต้องไหมครับที่พี่อธิบายเนาะ Ah, อ่ะฮะแล้วมีอะไรจะกล่าวอีกไหมในตอนท้ายมีอะไรจะฝากหนูได้ความรู้มากเลยนะเนี่ยตอนคำถามเนี่ยดีมากๆเลยมีอะไรจะฝากอีกไหมคะในฐานะว่าที่เอางี้เลยในฐานะว่ามิสแกรนจังหวัดอวยพรก่อนเลย ก็ I ถ้า want มี you เสียงดัง all นะถ้าน้องน้ำเพชรมีเสียงดังในฐานะคนมุงเนี่ยณวันเนี้ยน้องเพชรอยากพูดอะไรครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนนางงามหรือคนทั่วโลกนะ I want the women around the world, please touch yourself. Yeah, please tell yourself that you confident. You can do everything that you want to do. And อืม if you trust yourself, you will be the best ever if you can be. Yeah. อืเพชรอยากมให้ผู้หญิงทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่ออืมั่นแล้วมก็มั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้เราทำทุกสิ่งที่เราอยากทำได้เสมอ เพราะฉะอืมนั้นถ้าสมมุติเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วสิ่งที่เราทำออกมามันจะดีอย่างที่เราเชื่อมั่นมาตลอดแน่นอน แล้วมันไม่เกี่ยวกับความสวยความสูงหรือรูปร่างรูปทรงของทุกคน มันอยู่ที่ความมั่นใจ ความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะทำให้มันได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเลยค่ะ อืมก็คือว่าถ้าใครบอกว่าโอ๊ยอย่างนี้ไม่มงหรอกอะไรอย่างนี้ไม่มงแบบอย่าลงเลยอะไรเงี้ยเราไม่ต้องสนใจเนาะก็คือแบบ go for it เนาะเดินหน้าเนาะ keep อื going มใช่อย่างเดียวเลย อืมเพชรก็อืมคนหนึ่งแล้วที่โดนมาตลอดแต่ว่าเพชรก็อืมเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องเก่งฉันต้องทำให้ได้ทุกอย่างที่ฉันอยากเป็นฉันฝันอะไรฉันต้องไปให้ถึงฉันจะไม่สนคำข้างทางที่เขามาพูดหลอกฉันบอกฉันเพราะสุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้อย่างเราและสุดท้ายเขาก็ไม่ได้พาเราไปถึงความฝันของเรา มันมีแค่ตัวเรา นี่พี่พูดตรงๆนะสัมภาษณ์นางงามมาเยอะนะแต่สัมภาษณ์เนี่ยนางงามมิสแกรนเนี่ยเป็นนางงามที่มี attitude แบบดี
เป็นมี attitude ที่มันจะมงโลกได้มงสากลได้อะจริงๆนะมี attitude ดีเออคือนางงามแกนอะจริงๆนะ attitude มันเป็นสากลอะอืนางงามเวทีมอื่นเนาะน้องๆถ้ามีใครฟังอยู่นะครับอย่าหาว่าอย่างนั้นงี้นะดูนางงามแกนเป็นตัวอย่างอะอืมกี่คนก็ attitude ดีมากเลยนะ attitude เป็นสากล มีความเป็นตัวเองใช่มีความเป็นตัวเองเนาะแบบ strong นะแล้วก็ leading นะself assertive นะดีมากนะคือต้องเป็นอย่างนี้นะจะไปมงใหญ่มงโลกเนี่ยแบบต้องเป็นตัวเอง authentic นะ so all the fans in the end of the interview she's repeat again she would love all the women to be authentic to herself to believe in herself. Okay, don't mind any bad comments or any discouragement that could possibly thrown at her that you're not deserving to compete in pageantry. You're not good enough. You're not tall enough. You're not pretty enough. You probably too fat or something like that. She said, don't take that into you. Just believe in yourself. I mean, do whatever you wish. Okay. I mean, if you would love to be a beauty queen, you must start. Okay, you must start joining. Mm. And just keep going. Okay, so don't let anything to obstruct your dream. That is her advice because she been there done that. She said she got a lot of criticism before. Sort of she not deserve to be beauty queen, not pretty enough, sort of, not tall and too thin, that's kind of thing. But now she has been the first runner up, Miss Grand Nakhon Sawan already, okay, but she's still okay pursuing her crown. That's why she's going to compete in Miss Grand Phuket and Miss Grand Rayong 2021. And I know I can tell you here. I believe she's going to win. Okay, she going to be a crown winner in any province. I think. Andคุณน้ำเพชร if you become Miss Grand Province, would you mind to come back and give me interview again? okay sure Okay, all the fans. She's so lovely, very lovely, very lovely. So น่ารักมากเลยอะคำถามอีกนิดนึงตอนนี้ยังโสดไหมครับหรือมีแฟนแล้วครับโสดค่ะคือโสต้องเอานางดจริงๆเหรองามก่อนตอนนี้โสต้องเอานางดจริงๆเหรองามก่อนจริง อืมOkay, all the fans. She confirmed. Okay, with her, like with her determination. She said that she all out single. Okay, yes she has no one at the moment because she focusing on winning a crown. She put the pageant career. She put her pageant career ahead of everything. Uh, so I believe that she's going to win because she's so determined. All right, and also thank I gave the compliment to all Miss Grand Lady because I made a lot of interview. But in general, Miss Grand contestant possess a very very good attitude, very good attitude. Like very sophisticated and their thinking has been in line with what happened in the world. Uh-huh. So I do believe that if we choose the right person as Miss Grand Thailand, we're going to have Miss Grand International one day, very soon, you very soon. Okay, right. And for I would love to thank you, Kun Nampet, Isari Tara Kun Pipat, yes the first runner-up, Miss Grand Nakhon Sawan 2021, and Miss Grand Phuket and Miss Grand Rayong candidate, top candidate, okay, to be 2021 for giving me a chance to interview her. I'm happy indeed. She very lovely, as you can see, and she very smart and she very caring, and
she also single. That's important. And she very, very delighted lady. Got a sense of humor. Oh, that's she got everything to be ready to win a crown. So and thank you Indy คุณน้ำเพชรพี่ก้องขอบคุณคุณน้ำเพชรมากนะครับที่สละขอบคุณค่ะเวลามาให้สัมภาษณ์เนาะในรายการนะครับก็ต้องท้ายก็คุณน้ำเพชรยังไงฝากให้แฟนๆติดตามคุณน้ำเพชรหน่อยครับแฟนๆทั่วโลกเลย Okay. Thank you for our supporter. Please support me on my Instagram, my TikTok, and my Facebook. It's Sarita Kunpipat and Instagram and TikTok and XMPEZ. So see you in Miss Grand Thailand 2022 next year. I will get the crown. อ่าก่อนจากการนิดนึงช่วยตะโกนดังๆให้แฟนๆของน้องน้ำเพชรน่ะช่วยติดตามเพจพี่โก้หน่อยครับ KP1 Worldwide Okay. นะแล้วก็ไอจีโก้พนสารนะครับช่วยตะโกนดังๆหน่อยเรียกแขกให้หน่อย Okay. Okay, everyone. Please support the KP1 Worldwide and admin Facebook ก็พัน no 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 นัสา Facebook no Facebook and Facebook IG KP1 Worldwide IG โก้พนสาร okay like this Okay, right, and thank you for tonight, all the fans for watching. It's very enjoyable talk tonight, and thank you, my guest, Kunam Pet. thank you I'm proud winner to be, I guess. Okay, I guess, and see you for the next interview. We got a very fascinating guest all the time. All right, so okay join me in my program. And see you soon. Have a good see night. you สวัสดีครับสวัสดีนะคะน้องคุณสวัสน้องเพชรโชคดีค่ะดีโอเค Selamat po. Gracias. Good night. สวัสดีครับ